Narva Transi kaitsja Aleksander Kulinits täna 0-3 kaotus Levadialt. No, oli see selline mäng, kus teil läks kõik valesti, mis valesti minna sai? Täpselt nii oli. Levadia lihtsalt oli täna parem ja ongi kõik. Me ei ole üldse momentid, mitte midagi ei olnud. Levadia lihtsalt oli parem ja kõik. No, kui palju mõjutasid seda mängu ikkagi need kiired väravad juba 14. minutil jäid 0-2 kaotusseisu? No muidugi mõjutasid. Nad löönud kaks ja siis nad on rahulikud, lihtsalt valdasid palli ja kõik. Mängu oli tehtud, nagu. See ongi kõik. No, mis peatreener teile riietusruumis rääkis? Levadia tuli päris paar minutit varem riietusruumist välja. Teie olite seal pikemalt. Mis jutud olid? Treener lihtsalt rääkis, mis meil olid vigud olid ja peame parandama. Ja et pärast esimeses pool aega me usume, et oli võimalus, et pöörata mängu. Aga tulid ja nagu läks. No siis oled peamiselt mänginud ikkagi paremkaitses, täna keskaitses. Ei tulnud vist mäng nii hästi välja, kui sa ise oleksid lootnud? Ja muidugi ei olnud. Ma arvan, et esimene oli kuskil mina olin kõrvale, et löönud värse ja teine oli ka. Siis jah, ei ole kõige parem mäng täna oli. No, juhtub. No Narva Transil on nüüd pärast eelmis koondise pausi 4 kaotust järjest. Mis see peamine murekoht on, mis praegu teid vaevab? Ma ei võtanud sellist mängu, aga mis mängud oli enne, et meil oli probleem realiseerimine. Kui me realiseerime kõik oma momentid, siis ma arvan, et me need viimast kaks mängu me võidame, mis olid olnud. Ja siis ongi kõik realiseerime. Täna ma ei võtanud seda mängu, aga täna läks kõik paha ja kõik. Olgu, aitäh pea püsti ja palju edu!